Ndi odala amene amafa chifukwa choyima pa chilungamo, kusiyana ndi kulemera koma uli chisiru. Dziko lino la Malawi limatchedwa Malawi chifukwa anthu ena mbuyomo adachitapo sacrifice miyoyo yawo kuti ufulu umene tikuona lero tikhale nawo. Ndimamva chisoni chachikulu ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndikaona akuluakulu, atsogoleri a boma akumapanga mapulogalamu amene pamawa adzabwerese mavuto, makamaka kwa anthu osauka amene alibe china chilichonse, amene olo nkhondo itayamba sangathawire kwina kulikonse, kusiyana ndi inuyo amene muli kuboma, amene ndinu andale, amene muli ndi chuma chochuluka. China mwa icho chili mayiko akunja chimene munakachisiya kumeneko mutaba m'bomamu. Zimandikhuza ndipo ndimalira kwambiri mu mtima. Lero linso ndabwera, chondichitikira chindichitikire, kumangidwa ndimangidwe, koma ndingonena chilungamo. Uthenga wanga wa lero ukupita kwa Purezidenti Chakwera, nduna zake zonse, komanso onse amwe MCP. Uthenga uwu ndikuwulankhula mosaopa, mosanjenjemera, koma mongoyima pa chilungamo, kunena kuti iyi ndi nthawi imene mukanachita revisit ubale wanu wa dziko la Malawi ndi Rwanda, amene ku Rwandako kudachoka anthu ambirimbiri kubwera kuno ku Malawi amene timawatcha kuti ma refugees. Ubale umene mukanawunikira kwambiri, chifukwa muno m'Malawi mukuchitika zinthu zonyasa. Zinthu zimene zikuchitika muno m'Malawi, ngati simuzisamalira, siku lina muzawakumbukira mawu anga wakunena kuti wachamba uja, wamisala uja, wamadrama uja adanenapo, koma anthu sitidamumvere. Muno Malawi mutachitika zinthu zoopsa. Ndiye popeza mukauzidwa chilungamo mmathamangira kuzamanga munthu, iyinso mwina inu aku Area 30 yakwana tsopano nthawi yokuti ine mundimange, koma ndingonena chilungamo kunena kuti ubale wa dziko la Malawi ndi anthu aku Rwanda mukanauchita revisit. Ndipo ngati nthawi yakwana yokuti ma refugees wazipita kwawo, mukanayeneradi kupanga zimenezo ngati dziko limene ndi sovereign state, limene limapanga zinthu poyima pawokha, sitidalira wina ake kuti atilamulire. Mukanachita revisit ubale umenewu wa pakati pa dziko la Malawi ndi Rwanda, chifukwa akuluakulu ena adanenapo kunena kuti padakafunda padajiwisa galu. Izi ndikunena chifukwa kwa miyezi 2 tsopano mu Devil Street aja amatchedwa ma refugees akhala akumatenga mapasipoti kuzera kwa asilikali kapena akuluakulu aku Rwanda amene anabwera kunoko ku Malawi kumakhala ngati akugwira ntchito, koma chikhalirecho akupanga zinthu za ukazitape. Izizi zikuoneka ngati zamisala, koma ndi zenizeni, kunena kuti anthu amene anabwera kunoko ngati ma refugees ndipo ali pansi pa UNHCR akumalandira chithandizo ngati anthu ndi ma refugees, china chilichonse analembesedwa mayina awo ngati ma refugees, koma pang'ono ndi pang'ono akumachoka ku kampu kwawo kuja kuzaleka ndikumazatenga mapasipoti. Malamulo amanena kunena kuti mu refugee sayenera kukhala ndi pasipoti, koma akuyenera akhale ndi mapepala okuti anachoka kwawoko. Koma tikunena pano, ma refugees ambiri ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mu Lilongwe, ochokera ku Dowa, ena ku Mangochi, ali ndi mapasipoti a dziko lawo. Ndiye nkumafunsa kunena kuti kodi malamulo a dziko lino amayenda bwanji? Nanga anthu amene wamukuwalolera bwanji kuti azikakhala ndi system yokhala ndi mpata omapasana mapasipoti chikhalire nicho iwowo ni ma refugees? Iyitu mukuyiyambayi, siku lina muzanong'oneza nayo bondo. Tikunena pano, ma refugees kuzera kwa anthu aku Rwanda amene amabwera mwa ambiri mwa iwo ndi asilikali, amaopseza munomo mMalawi, amaopseza anthu, kuwauza ma refugees amene anathawa kwawoko, kuwauza kuti tiyeni muzikatenga mapasipoti. Tikunena pano, dzulo anali ndi meeting yawo ku BICC kumene apanga chisankho, chifukwa ku dziko la Rwanda kuli chisankho siku la lero pa 15 July. Ndipo ma amene amatchedwa kuti diaspora, anthu okhala mayiko akunja, avota dzulo. Chomwecho anthu amene akukhala kuno ku Malawi aku Rwanda avotanso dzulo ku BICC, kumene anapita ndikumachita disguise ngati akupanga meeting wamba, koma akupangako zisankho zomusankha Paul Kagame kusatira ku chipani chawo chakuchokera ku Rwanda chija. Anthu avota dzulo. Tikunenatu kunena kuti ma refugees aja nonso pano ali ndi mapasipoti aku Rwanda ndipo akwanisa kuvota mu dziko la eni limene anabwera ngati ma refugees. Izizizi mukhoza kuziona kuti ngakhale dziko la Malawi likulephera kuti lipereke mpata kwa anthu ake amene akukhala mayiko ngati ku South Africa, ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambiki, ku America, ku Britain ndi mayiko ambiri kuti avote nawo zisankho zimene zikubwera mu dziko muno kapena zisankho zimene zimachitika mu dziko muno, koma dziko la Malawi lomwero, chifukwa cha usogoleri wolephera, atsogoleri wokuba, akwanisa kuwapasa anthu aku Rwanda mpata kuti akavote, ndipo avota. As we talk now, pamene Rwanda ikupita ku masankho lero, anthu amene amakhala mayiko akunja kuphatikiza Malawi avota dzulo, ndipo akuno ku Malawi akavotera kuja kumatchedwa ku BICC. Ndipo mapasipoti amene ndikunenawa amatengedwa ku Devil Street, ofesi ina imene imagawa mapasipoti amene wa aku Rwanda. Kuphweka kwa dziko la Malawi, ngati kuli dziko lophweka kwambiri limene ulo atafuna kuti adani alipange chipongwe, ndiye ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi lili pa ubale ndi dziko la Rwanda, limene dziko la Rwandalo limachita fund ma rebels a M23 ku DRC. Chodabwitsa nchonena kuti aboma amaziwa kunena kuti ku DRC kuli nkhondo imene zigawenga za M23 zimakamenyana ndi anthu akumeneko kufuna kukang'anirana miyala ya mtengo wapatali, and yet the same Malawi ili pa ubale, yet the same Malawinso imatumizanso anthu kuja kumachedwa ku DRC pobwere pogwirizana ndi mgwirizano wa UN kuti asilikali a dziko lino azipita ku DRC ndikumakamenyana ndi zigawenga za M23 zimene zikupasidwa chithandizo ndi dziko la Rwanda. Koma akuluakulu, koma akuluakulu, ine pena pake sindimamvesa. Anthuwo akumenyana, akutumiza asilikali awo ku DRC aziboma la Malawi, and anthu akumenyana nawo ndi zigawenga zimene zimapasidwa funding ndi dziko la Rwanda. Mukuiona equation iyo pamenepo, Amalawi? Mitu yathu ikuyenda bwino? Ndipo information ikunena kuti anthu amene amavota dzulowa ku meeting yawo akupanganso limodzi kuti apereke ndalama zokuti zikathandize ma M23 rebels aja amene ali ku DRC, ndi cholinga kuti kumene kuja azitenga ku miyala, chifukwa ngati pali ziko limene limagulisa miyala yambiri pa ziko lino lapansi ku Africa, ndiye ndi ziko la Rwanda. Limagulisa miyala, ndipo miyalayi iwowo alibe kwawoko, amakatenga mayiko aeni, monga mmene akupangira kuja ku Mozambiki kuli nkhondo kuja. Iwo aja apitako kumene kuja ngati akukathandiza dziko la Mozambiki, chikhaliye nicho kumene kuja apitako kuti azikabako miyala, ngakhale opposition ya ku Mozambikiko inabwera ndikuuza boma kunena kuti komatu anthu awawa sanabwere kudzatithandiza, abwera kudzatipanga filimu kukhala ngati akutithandiza, koma akutitengera miyala yathu. Ine ndimadabwa kuti ku Malawi kuno tili ndi atsogoleri amene amaoneka atsogoleri ozindikira kwambiri, amene asanalowe mboma amaoneka anzeru. Koma mpeza kuti mmene alowa m'bomamu, zimene amaonesa kuti akazichita akalowa m'boma ndi zosiyana kwambiri. Izizi ndikunena, izizi ndikunena izi mopanda mantha, komanso siku lina muzandikumbukira, chifukwa ngati kuli ziko lophwekesesa, kuphwekesesa muchina chilichonse, ndiye ndi ziko la Malawi. China chilichonse timangovomera kuti ee, chifukwa cha umphawi wathu, uzatenge wathu, kufuna makobiri ochokera mayiko akunja, kupemphapempha kwathu. Siku lina tizapempha nazo maliro, kupemphapemphaku siku lina tizapempha nkhondo. Nangofuna ndikuwuzeni inu aboma kunena kuti musaone ngati Amalawi ambiri ndi ogona. Munomo muli zigawenga zambirimbiri zochokera ku Rwanda, koma mwina sitikudziwa kuti kapena mwina pali ndi special agreement imene inu anthu mukugwirizana. Koma potengera mavuto amene ali muno mMalawi munomo, anthu kunali bwino kuti azingokhala pa mavuto awo omwewo, kusiyana ndi kuwaputira zina zimene pamawa zizause nkhondo muno mMalawi. Ndiye popeza anthu aboma kapena andale, mukakhala mboma mmakhala ngati mwalozedwa, mmakhala ngati mwapepetulidwa, simmaziwa chimene mukupanga. But there will be a day imene muzachite regret your actions, chifukwa sizoona kuti mu refugees amene anabwera munomo ngati refugees azikatenga passport ndikuchita bypass system ya boma. Anthu ndikubweramo muno ndikumachita print ma passport ndikumapasana, and yet anthuwo malamulo aliko achikhalire kuti anthu amene owo ni ma refugees sayenera kukhala ndi ma passport pakana kufika size yomakavota. Chikhalirenicho mwiniyo kukufunsani aboma kunena kuti, kodi ifeyo anthu amene amakhala mayiko akunja muzatipasa mpata liti, kapena muzawapasa mpata liti kuti azavote? Muona kuti answer yache ndionena kuti tilibe ma resources, and yet you are allowing anthu ochokera mayiko akunja kuti azivota munomo mMalawi. What a cursed nation! Ife ndi ziko lotembereredwa kwambiri, ziko limene likuyenera kuti Amalawi tiyene tizipemphera Mulungu achitepo kanthu, ndipo makandulo aja akhale ochuluka kwambiri. Ngakhale kuti boma la Malawi tikunena pano lakweza makandulo, duty ya makandulo, ati akufuna kuti makandulo asamabwere muno mMalawi. Mukaafunsa anthu amene amapanga bizinesi ya makandulo, akuwuzani kuti duty yakwera pa zipangizo, komanso kanduloyo kuti umuombole pa boda wakwereratu, chifukwa chonena kuti aboma sakufuna kuti miyambo ya makandulo izipitirira. Ndiyetu wina afune asafune, kaya muuzane kumeneko, kaya mumange anthu, koma mwambo wa makandulo upitirira. Pakali pano ndi break chabe, mmene zateremu ndi break chabe, koma mwambo wa makandulo upitirira. Ndipo muno mMalawi muchitika zinthu zambirimbiri. Tinakuwuzani kale kuti 2024 mudikirire, muchitika zinthu zambiri. Ndipo inuyo andale, makamaka atsogoleri a mu MCP amene mukufuna kuphanirana maudindo, amene mwaba ndalama zochuluka, amene mukuoneka ngati ndinu anthu olemera, you will be shocked, chifukwa Amalawi apanga zinthu zimene inu simunazione. Ndikungofuna ndinene izi mu ziko langa la democracy, ndipo musaopa, ndipo amene akundifuna akhoza kundipeza, koma ine sindingazapange mantha konse. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.